Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Wi waan seh every man good, man. Wi nuh waan. My youth, gwaan, gyal. Sometimes yuh see a man. What yuh mean? Eh? No man, no man, dem get nothing, Cat, yuh see mi? This man seh one different style. Him a chat, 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 yuh know? Watch out, watch out, foot. Ease up your seat a little bit, fast. Yo, go over the seat. Go over the seat, sir. One thing we go over your seat. Like when it's something solid inna man. Dat mean wi a travel and a smoke and a drink and no man nuh uncomfortable. And when him ready, yuh know. Yeah. Man nah go know when a man ready. Booming. Yes, people, wi still deh pon di journey, yuh know. Cat up front deh. Yeah, man, wi still a tek on di journey, mi peeps, yuh know. Sandy Bay, wi seh, yuh know. Yeah, man, as wi seh, Sandy, wi just go and keep it clean same way, yuh know. So wi waan see youth dem come wid a better tomorrow, yuh know. Yes, sir. Every time. Yeah, man, 'cause yuh have some young youths weh only waan a go a school deh now, bredda. Remember mi tell yuh seh, yuh haffi tell miself seh, mi a go teach dem youth yah how fi pull down gun and fix gun and buss gun. Yes. If yuh lef school and waan go be a soldier, gwaan a di army, bredda. Yeah. If yuh waan be a police, yuh gwaan a di police force, bredda. Nothing nuh wrong wid dat. Yuh go serve yuh country, yuh see mi? Yeah, nothing nuh wrong wid dat, bredda. But how mi fi teach youth fi go buss gun inna ghetto? A ghetto a talk di truth. Hey, now mi have another thing fi tell unu now. Yuh have some set a man, yuh see, Principal. Yeah. Dem have no good style bout dem. Yeah. Dem seh dem a thief, yuh know. But not di hell dem woulda go thief di rich. Yuh understand mi? Yeah. And mi and yuh, di likkle poor man, dem a tear down. Yes, sir. Yuh understand mi? Yeah. Then, bredda, weh sense yuh a do dat fah? Yuh nuh go out go thief if a thiefing yuh like. Yeah. Go thief something good and thief people weh have things. Yeah. Yeah, weh sense yuh a go a thief mi $10,000 today? Tomorrow yuh waan thief mi 20. Next week yuh thief Principal 30. So yuh get it, so yuh done, yuh know. So yuh haffi a continue thief. Yuh see dem likkle thief thiefing thing deh? A it bring yuh a one place weh yuh nuh waan end up, yuh know. Weh yuh nuh waan end up. Because true yuh haffi a use yuh every day now fi survive. Every day, every day. 'Cause memba, yuh know, mi nuh have no money weh fi mek yuh stop thief, yuh know. So weh di sense yuh a look pon mi fah? Yuh understand mi, bredda? Yuh a go move on to di wrong person, yuh know. Dat is it. Simple, man. Yeah, man. Yuh just gwaan and siddung and hold yuh meds if a thief inna yuh plan and tell yuhself seh yuh a go thief something good. One time. One time. And fix self. Yes, no, man. Yeah, man. How yuh mean, man? Yeah, man. Yuh a walk a broke shop yah so. Yuh empty di bar deh down deh so. Yuh go down so tomorrow, yuh hear seh yuh broke di people dem store. Yuh broke one man car up di road. Yeah. And yuh thief out him something dem go sell and all dem bloodclaat deh. Yes, him car radio. Dem deh a wah, bredda, weh fi yuh youth dem a go grow come hear seh yuh a wah? No thief. Eh? Yuh a wah? Weh yuh a do? Yuh know, di wickedest thief, boy. No, man. Some a wi fi go weh fi true, man. Yuh father thief, yuh father wickedest thief. Sure, man. Him go through di smallest window. Wi fi lef dem brand deh pon wi nigga dem, bredda. Wi cyaan lef dem brand deh pon wi youth behind wi. That's why I know. I want to, better a man seh yuh see yuh father a bad man. Yeah, yeah. Box down a boy anyway. Memba mi tell yuh, yuh cyaan ramp wid yuh man deh father. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, man. Simple, bredda. Nothing wrong wid dat. Father defender. Yeah. Yuh see mi? Alright. Well, a boy, yeah, weh, my youth, yuh know seh mi think seh it's a shameful thing fi di pickney dem to all school di pickney. School, bredda. Yeah. When a man seh, when all a next pickney go look pon yuh and seh, "Yuh father a thief." Boy, yuh father a thief. Yuh father thief this, yuh father thief that. Pickney nah no talk when a fi him time, yuh understand mi? Get low. Everybody will look pon him down. Yeah. No, man, wi haffi keep di standard up, youth. Memba mi tell unu, all who a go a school and who nah go, 'cause nuff a who a go a school now, yuh know, a dem a go be baby mother and baby father, yuh know. Yeah. And a mi and yuh, yuh know, bredda. Yeah, yeah, yeah. Yuh understand mi? Wi been through dat already. Alright, yuh nuh know seh a wah day yah mi a talk to seh some big bloodclaat woman out deh too right now. Di man dem, hey, di woman dem bad mind di likkle gyal dem, yo, fuck. Alright, and dem done fuck already from when, yuh know? Yo, dawg, mi seh dem bad mind di likkle pickney dem, yo, fuck, mi a seh. Yuh can see it pon dem seh dem bad mind di likkle pickney dem, yuh know. Yeah, man. man. A wah day yah now, Nikki a go ask mi, why, weh dem bad mind dem fah? Mi seh, Nikki, nuh true di pickney dem younger than dem. A nuh joke, yuh know, youth. Big woman carry more mileage. Big woman carry more mileage, yuh know. Carry more mileage, but dem hate di pickney dem, because true di pickney dem young and fresh. That's why dem hate dem. That's why dem hate dem. Yeah. Dem young and fresh. So dem a go hate dem. So dem hate di pickney dem, yuh fuck. Bless up unuself, yeah. And a same thing. A same thing weh yuh see some big man too. When dem see di young bwoy dem a try, dem hate dem. Dem hate dem. Yes, dem nuh give dem a strength. No. Dem hate dem, yuh fuck. Yeah, man, a reality, youth. When mi a hate young bwoy fah, mi memba when mi used to have mi five and six gyal. No, because dem tool better fi yuh, cat. No, mi nuh memba when mi used to, mi a go see and rate yuh as a young bwoy. Yeah, yuh coming like when mi did young. Yeah, when mi a hate dis young bwoy yah fah now. Mi wi tell him wah fi do now fi keep things up. Yes. Him tool sharp. Yeah, and stay up inna a lane, youth, 'cause keep it firm. Di time a go come we a go have whole heap a girls, yuh know. Yeah, man, so, and so we haffi motivate one another, bredda. Nuh try tear one another down. Yeah, true. So mi a seh, guy, nah go nowhere, yuh know, man. It nah go nowhere, bredda. If yuh even just mek it cross yuh mind seh Randy fi crash going down di road, yuh corrupt. Yeah. Fuck weh wi reach, yuh and yuh family. Yeah. Mi seh not even cross dat, nuh fi cross yuh mind, yuh know. A true. Think bout it, bredda. Yuh understand mi, bredda? Not even cross dat, nuh fi cross yuh mind. A true, man. Just let go dem likkle dirtiness deh, bredda, and just think di best fi people, right? Good fi everybody. Yes, bredda. Yeah, man, I just want to see a good thing. Bredda, goodness mi want fi myself, yuh know. So what kind a fuckery mi coulda want fi di I dem weh a protect mi so? Tell mi di truth now. Mi coulda dirty so? Nuh most goodness yuh want to. If unu nuh good, mi get fuck, yuh know. Mek yuh start pree fuckery and see wah happen to mi. Yeah. Inna bloodclaat life. True. All who love mi ball to pussyclaat. Memba mi tell yuh. Yuh see mi a seh, God? So wi haffi know wah wi a do. True, true. Mi nah ask. Wi haffi look good and stop and think bout wah wi want. Wah wi a do to wi one another. Do, wah wi need fi do. Yuh understand mi, bredda? Yes, sir. Yeah, man. Mi love miself, yuh know, God. So wah stop mi from love di I dem weh a do good fi mi? True. Memba di amount a good weh a do fi mi, and a mi a do it fi miself, yuh know. Mi is only who mi is already, yuh know. Same way, same way. Yuh understand mi? But memba, so it must be people. Yes, sir. A do all di good inna earth fi mi. Yes, sir. So why mi fi nuh love people? Yes, sir. Eh? But yuh see it a gwaan now, Cat, yuh personally haffi look pon mi all sometime and a seh, bwoy, Principal, how yuh stay so, my youth? Because there is things that people really a do now weh it's like, Cat a seh, but mi nuh see dem a gain no strength fi yuh a strength dem so. No. Yuh see wah mi a seh? Nah, tell yuh, man. No joke about it, bro. A real thing, man. Di people dem nah use dem mind and deal with people how people deal with dem. General. Yeah, man. Yeah, man. So, wah mi a tell unu seh, if mi love Principal, see, and yuh round deh so, Randy, mi woulda tell yuhself seh, bwoy, yuh love mi. But at di end a di day, a Principal a tek care a mi, yuh know. Yuh understand mi? So if yuh nuh love Principal, mi nuh think yuh love mi, yuh know. Yeah. Yuh know wah mi a seh, General? Seh do yuh seh. Look, yuh know, man, a Principal a tek care a mi, that's could be mi. Yeah. That's yuh coulda snap mi fi love mi, yuh know. Yeah. Yuh understand mi, mi General? True. So why not love Principal? Seh do yuh. Look pon di good weh Principal a do fi yuh, yuh know, dat yuh can see mi. Yes. Fi love mi. Yeah. Yuh understand mi? So yuh haffi love Principal too, bredda. That is it, bro. Same way go, man. So if yuh have a woman and yuh love him, love him pickney. Yes. Just like how yuh woulda love yuh bredrin, love yuh bredrin mother. Yeah. Just di same. Yuh haffi do dat. Without yuh bredrin mother, yuh bredrin couldn't be here, General. True, true, true. So wi haffi be dem way deh, Bashana, yeah? Shauna, Shauna. So inna dem way deh, wi really miself. Right yah so, bro. Right yah so. If yuh nuh know weh Shauna deh, ask mi. No. Mi never hear it, yuh know. True. Eh. Man seh out a Shauna. Nuh watch him, bwoy, nuh hear. Nuh watch him, bwoy, nuh hear. Him nuh know weh Shauna deh. Yo, go weh yuh a go to. Yo, Randy, I tell yuh something. Yeah, man, a dat yuh waan hear, man. Seh yuh don't know weh, man. Yuh can't know about di vehicle dem deh. Hold on, mek mi stop a Shauna. Mi nuh waan yuh vex yuh, yuh know. Yeah, man. Yeah. Lock it down, yeah, lock it down, lock it down, yeah. Yeah, man, tek how much? What? Watch di road, watch di road. No, watch it, bro. No, watch it. Yeah, man, just tell wi seh yuh nuh know weh go. Now wi a go show yuh weh. Yeah, man. Yeah. Are you want park under shade. Yuh waan park under shade? Waan park under shade? Shauna wi step in pon, yuh know. Yeah, deh, yuh know. Nuh normal, yuh know. Yeah, man. Don't think a joke, people. Yeah, man. Every time. Yeah, man, sure. Booming. Can't see seh I really stop this going through. No, wi nah pass yah so no time, yuh know. Nah pass yah so. Yeah. No time. No time. Yeah, man. Nah do that, man. Johnny! How much yuh got? How are you? Yeah, man, wi a run go down our next hot girl video weh dem call Sandy Bay. Sandy Bay. Principal finance. Sorry, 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 sorry. She can still serve. Good hand control is a sign of mental alertness. We can test it with a seemingly simple exercise. Wish dem coulda team up and mek di whole a wi roll like one team at times, but yuh see, wi can't get it that way. Dem still bless, dem still Just haffi do weh wi haffi do and just move, yuh know. Dem haffi do weh dem want. Glad fi know seh thing up fi everybody, yuh know. One more time, mi tell myself seh if wi roll that way, then mi think a strength fi di Most High, yuh know. Every time. Yeah, man, a strength fi di Most High, man. Mi nah ask, man. Man, so a joy, man, fi deh a mama place again, I know seh every time wi come, wi can see that girl, yuh know. Yes, sir. Yeah, man, a so people fi live, man. Mi nuh like tomorrow mi come here seh yuh dead and yuh get shot and yuh understand mi? Yeah, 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 yeah. Fuck up yuh likkle joy, yuh know? Yes, man. Yeah, man. Yeah, man. Peaceful environment. Now, bredren a town a tell mi seh, bwoy, that Yeah, man, bredren a tell mi seh, Cat, yuh know seh a first mi see four bredda a one place fi so long. A nuh yah dem man deh come from, yuh know, bredda. Yuh know, a town settings, yuh know. Yeah. But yuh know wi going, yuh know, bredda. Yeah. Mi a tell dem seh, yeah, man, a good livity round yah, man. Yes, sir. Livity round yah good, bredda. If yuh nuh go inna people business, yuh nuh, nah deh, man. Sure do it. Yuh haffi inna mix up and then people will come fi yuh. True. Don't it? True. Yeah, man. And yuh good, yuh good, man. Yuh a live and a live good and happy round a Portland, yuh like one a di biggest joyful parish. Real man. Right now, wi deh a Saint Mary same way still, but yuh done know. Yeah. Wi a talk bout di whole other likkle surround a Jamaica, don't it? Said wi. Want everybody fi live so, man. Everywhere yuh can go and know seh, yeah, bredda, one love. One life. Although still, yuh know, General, all dem things weh wi hear a gwaan over di world still, yuh know, bredda. Mi more feel seh a things weh yuh inna mek yuh get caught inna. Then wi nuh fool. Yeah, but wi nuh fool, yuh know. Some a wi tek things too rash. Yeah. Yeah, man. 'Cause sometimes yuh do mi things still, yuh know, and a nuh seh mi haffi kill yuh, nah kill nobody fi yuh, yuh know. But sometimes it stress mi when yuh do mi thing, yuh know. Yeah. But wi can't overlook things. Can't overlook it. Yeah, man, 'cause life, yuh know, bredda, and wi just haffi try fi keep life going. Don't it? Yeah, man. Boom into life, man. Yeah, man. More to life, bredda. Yeah, man. Now, quick fi tek life. Yuh see mi? Real man, real man. Yeah, man. Defend life. All the way. Yeah, man. Yeah, man. Remember, nah, bredda, wi deh. Yuh done know seh big man always a talk di real thing, yuh know, so mi a seh. Yuh done know, bad, I can big up yuhself, Principal Boss, big up di whole Portland side, big up, yuh see wah mi a seh? Every time, Unruly Shauna, respect every time, yuh know. Yeah, man, we a seh, know that, yuh know. Every time. Yeah, man. Rafa. We a tek on di journey, 'cause a whole heap fight in front of we here. Yeah. All their life. Same way, man. Unruly Shauna. Yeah, man. Check out, yuh know, mama. Up, yuh know. Yeah, man. Check in back, yuh hear? All right, so we know when we nah pass back here. Every time, man. Yuh know we going, yuh know. Yes, mama. Yeah, man. Safe drive on the road, yeah. Yeah, man. Mi know where yuh seh, man. I put the place to see you, man. Oh, yuh mean knock mi up and beat mi up? Oh, yeah. Yes, mi people, wi still deh pon di journey, yuh know. Sandy Bay wi still a head to, yuh know. Same way, yuh know. Yeah, man, yuh know who deh round di steering now, Mister Keep Head Straight. Yuh know no road, yuh know no yard and turn now with di people. All him can do a use mouth, yuh know, bredda. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Round deh so yuh done know weh yuh have round deh so. Great, Mister Proffer. Proffer, wah a gwaan, mi general? Yuh sure? Certain, yuh know. Father Mark. Yeah, man. Up and booming. Randine. Yes, sir. Up and booming, yuh know, people. Done know, yuh know, wi still up on di journey, yuh know, yuh see mi a seh? Yeah, man, wi a land one another safe and sound. Yeah, man. Yuh know, mi people. Yes, sir. Yuh done know wi a So unu done see who deh pon di steering deh now, yuh know. Mi throw unu down pon di boot part, di people, if him a stop and go di right way. Wah dat him just go do? Nah too get him scared, people. Up and running, a Principal pon di driving road. Booming, but wi out. Yuh see mi? Booming. Hot gyal hairstyle, weh hot gyal a go, Cat? Big bumboclaat hairstyle, yuh see man a van and a talk bout hot gyal hairstyle, idea. Hot gyal hairstyle. Think a bwoy do this? Think a bwoy do this or a bwoy mi do it for? Eh? Eh? So yuh seh a bwoy weh see mi a want a hairstyle now? Yeah. Eh? Bad mind, him bad mind. Hot gyal. Hot gyal. A gyal weh see it a want it. Yeah. Nothing wrong with that. A gyal weh see mi things dem a want dem. A gyal weh see dem a want dem, man. Here, peeps. Now watch him, yuh know. Wi out here. Moving. No pussy test. Big up the badness. None of dem. Come. Big up the badness. Real star, real. Real star, yuh have to put a million in mi name, my friend. No pussy test. How that, how this Jesus? Jesus and God. Wah gwaan now? Life all about, yuh know. Yeah, man, a unu fi tell mi now. Cause mi tell unu a lot already, yuh know. So mi waan hear something now today, bredda. Alright, mi G. Fully, man. Out there, yuh know. Al, weh yuh bring fi mi, Al? Al, weh yuh bring fi mi? When mi a seh weh dem have, dem, either Chang Back or Magnum. Mi just want nothing like beer or something. Chang Back or Magnum, him seh him want, yuh know? Chang Back or Magnum? Yeah. Fully badness, yuh know. Remember good, no, man. 10 of dem in a, 10 of dem, 21 dem, alright. Bury dem. Father, one more time again, yuh hear mi, God? Dragon. Either Chang Back or Magnum. If dem nuh have dem, a it, yuh know. Bring Campari or something. Fuck that shit, man. Good, yuh know. Good, yuh know. Dem know no trouble with, yuh know. One Principal, yuh know. Yes, sir. Eh? I mean the dress, every dress. That look like it's a plant. One black sweater in there. Down so good, a wet up. Full black, mi that free. Pop out your tarpaulin and show on. Yeah, man. Yeah, man, fi bring your tarpaulin, come over, put on, yuh know. Yo, yuh think bout it, yuh know, it's a flu place, yuh know. No. Left this. Go on. Go on, weh yuh go? Yes, man, a one press, man. Tell yuh seh a one way yuh talk to mi, yuh know. One way yuh talk to mi, yuh know. See man, I want to go check it out. See Jesus, yeah, bro. Bro, see Jesus, I want to go check. Right now, mi a go down di road and mi gas run out. Yuh gas run out? Yeah, some gas inna di car. Yeah, yuh want go on, mi tell yuh, yuh talk about gas station. I said, no. Yeah, man. Yeah, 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 yeah. Blessed be true. Respect, sir. How yuh find this? Okay. Hold this over, God. Alright, one go, yeah. If I take away your phone and mi have it inna mi pocket and somebody come link mi and seh, "Frost, come in, we a mek a ride." No, a look, mi look and see yuh, yuh know. Yuh know, from mi look and see yuh, yuh know weh go, yuh know. One life, yuh know. Bless up, no man. Every time. Yeah, man. All, nuh bodda hang up di phone, dem wanna call mi, yuh know. Wait. A so it go, man. No, my friend. When yuh take a spin. Eh, weh yuh a seh? Mi see yuh round deh so a murmur, murmur. Weh yuh a seh, God? Weh yuh a seh? Talk no, man. Nuh mek sense when time mi man deh distant man see yuh a seh something, man. And when we deh so, yuh cyaan seh weh yuh a seh, bredda. Yuh cyaan fraid a man so, bredda. Yuh cyaan fraid a man so, bredda. We see yuh out deh so, ray, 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 and when we come close to yuh, yuh nuh have nothing fi seh. Eh? Di platform, my youth, it come like di man deh one side a chat, my youth. So we come forward, nuh wanna seh, weh deh yuh seh, talk now. Him nah seh nothing. Shut up and a 7 Up in. Yeah, do my youth, nuh do it so, man. Seh weh yuh a seh now. Seh weh yuh a seh. No, mi only a seh him fi seh. Booming. Yuh feel seh when mi go home, no gyal can beat mi up? No, mi no, sir. No, sir. So yuh feel seh nobody can call back mi phone through mi nuh call dem today? But that's stupid. That's stupid. That's stupid. So yuh give people dem power deh? Mi nuh, no, can't nuh get mi inna dat, yuh know, 'cause yuh know mi is a principle person, yuh know. So how such man a fret so? Mi nuh know. Watch out. Are yuh in here, sir? Are yuh in here, such man? Di bumboclaat this. Di man seh such man a fret and this man seh him nah fret. Eh? No, mi and him a reason person. Mi never know seh a yuh him a talk. Mi never know. Him take it, him take it, him take it. Father a reason, mi take it. Right, sir? So no, but it's all right then. Weh yuh a fret bout then? Yeah, so weh yuh a fret bout? Yeah, we a fret. And we a reason all a joy and something connect from our argument and we didn't do it, yuh know? So mama tell yuh something weh mek yuh start fret, 'cause we see all di smile drop off of yuh face. Yeah, no, big up yourself, man. Tell mi wah gwaan, man. Happy loving our side, man. One life. Yeah, big up yourself. All the way. Rafa, yuh hurt mi feelings when I hear. Mi see Hey, how can the fuck him, man? No, listen. Boy, left a man alone with the fuckery, man. Diamond come off a phone. Yeah. The whole a smile drop off a man face. Like him a seh. See man run go look a cigarette. Him feel like him nah do these things, yuh know. Mi a seh, dem know wah happen to such man, yuh know. Miss man. Dat mi do. Eh? Mi miss man. Miss man. And yuh just talk to her and smile drop off yuh face? Yeah, yeah. No, sir, something man to seh. It sound like a something him tell yuh weh seh, hear mi. Yeah, yeah. Yuh see when yuh reach home, a guy give yuh a bloodclaat lick inna yuh head wid one pot, yeah.